Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii. Ndo mwancho murigeri bonekero okwegena waitokore unanogenderete kwegokia kubwatia miroberi yonsi ya Ndizi TV mugoroborero nigo tugukwarigani imeye Emanyie Jumatato chinsa isato asenjere bwikira nusanga amana internet nyara kubatogo tebinga nyare kubagwateka kuruchingongo ao korenderi tangan kegima tigataranyore gatiari to kwariganeretie asenjera ere yobwenge mambi ya rero tuwajire skuru twanya umushibamu utalimoke utalimonene twalenga assembly twanya urumuriro tokeire domu eliopi tukomya ucho twanya ngano umuriro lakini ubiyenya sabu na arumia ndonyore dene casualty mwana tayomia nono yomo umuriro wateke mambi ya rera skuru ya secondary ya Iranda na gosambe ni benyinge ntona bange babwate problem ne kiyogoro Dongo chikogenda round as its application chito inye seni yakeye ndobisi abokonyora maene twachenjire magima y'abantu batari bake abamenyi bensemo ya Kiogoro konyoro bokonyi bwo kwagacherwa chinyomba no mwemsie bwesemeyo Gusii ngima constituency kiana chibonde 45 amariogo ero twanyananire kurubega kitsareje amariogo kubwato kwase chibunge chonsi imeye county ya Kisii ayo amona yanda mango mwanju murigeri tugukwarigania senchira yoboikera runyaraboiga nabo gutobwate gwetera senchira ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara gwetera Ndizi TV News nabo igaso mutandao Twitter nabo twitwetera @Ndizi TV News ero togendere gusanga nabo igo kwemanya manke olito kubatara na gwetera somo rwe manjera ligakoro kwa Joshua Auteli tera negoro kwa Josephat Amise Petra Mukeira nero kwene kia chibicha nirio gicha wikera senchira ya bene na ncheri teriane Evelyn Osero to kwarigante chaka senchira ya bene kurwase county ya Kisii awaseri tkorerero mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abawaga kwene kia okubwato kwa mariogo kurwase nyagetari ya KTRH uchi asechi constituency chansi imeye county ya Kisii Okwana amone chinyomba choboralia nigo mugavana yo Paul Simbarati bwiganyale ko bagakurwa ekurate ya bene gukia sobo bisa ase sector eyo yobo cheno barachi ko bagutuka na mamochi yokonia amarioga yo bunaniga serikali ranyale ko baikubairira egetambokero ekeregetindi mono oraboti orwa senchira yobo ikano nigo twariganirira umuriketo Mildred Mumanyi Sentunde yende na indenigo umugavana bwe county ya Kisii Simba Arati alingolia na koigorera bene amariogo gocha seji sub county kianda korwa nyagetari ya Kisii teaching and referral bono aganirie abananchi gocha kumanya ekero barwalire mariogo kibakoegwa boigo abaganiri ko bamaiso kwene kiabuna mariogo tali kuruswa nyagetari na konigwa isiku Gusii ngima constituency kiana chibonde 45 amariogo ero twanyananire kurubega kitsareje amariogo naro kemsa yatwete naro abolete ajabuli tonsipi mkonyaburatore achiche anyari kubali abantu bamintu ekarwa wali manyanya okikwaegwa ntoje twanze wake abande sim twayose nbarwate usongo kwa abantu bayitwa kwiba mariogo nainu abantu bayitukuruki wodi kababa skali taro romo yengi kigenda tese nyekali yenyu ikera mariogo twenene to basa kugenda kugura mariogo isiko tugura yogo linde yonsi sikera mariogo sipi achire
niga boigo omugavana atebire egati ya mariogo aikigwa asensemeyo ne kiombe gya Kemsa na gotebya abamenyi gochia koegwa amariogo batari gwakanira kende gyonsi anene bali bakonyora obukoleri ase chinyagitari cha level 3 gochia inse oga kisoje kweno ene nyagitari mpaka na ile yogo yingiti ile kerenzi akorumire achire asiki dispenser cheno engo saba murende amari na ene mariogo tete na ndito msukwa na nyagitari ukikuya mariogo amango beke nyumba yaya twatebira mariogo bono kerenga kiyoli kwera lazima tulibe koro yeke umunyagitari akwera ko yogo yoko gwena lienke to skweka mariogo nyumba kwa bikiri yogo nyagimomba na mariogo expire and wakobe soon you wait and level 3 2 1 aina mariogo abantu bakwegwa kosa batari wakana lakini level 4 na level 5 lazima abantu wakana ase chinga kiecho nigo omugavana agikeria ebikole byegati y'abananchi abo bagendete kogosereria abanyagitari ase nsemo ya Kenyanya asachikire engane yogo chagotigwa use abantu abo kuimukirirwa egetambukiro. The doctors, they are taking charge, and that's a good thing. That we are going to give them room, they are not going to be intimidated. Apart from one facility, I'm told, residents of Kenyanya, I want to request, leave the doctors to do their work. Kindly. Those busybodies, we can't give you room. You will go to social media, abuse me, but we will not give you room to intimidate doctors. Doctors must work for the sick people. If you have your activities, take it wherever you take it. But we're not going to allow anybody to do those things. Key activists, for all activists, we need more paraguchi. But in Toko Barao, Mwanze, Kwara, Saba, Yagitari, Bao, Konya, Barwarite. And I'm going to direct the county commander, the county commissioner will agree on how to deal with those specific individuals. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV, Elietaliane, Mildred Momanyi. Biamano mosaki oito mangana maya Mildred Momanyi asoroboti uro senchera yoboikirano. Togotigana nayo nigo emambia yeritkoria rero omurero mutindo bako watekase eskuri sekondari ya Iranda iyo gotoka imeye ward ya Nyatieko asoba ko gosamba enibo yebinte binge anene ebinto byoburaro. Nonyana bonigo abaorokiwa na aborokia boigo kubaterana amona bama tebe skuru ya Iranda banyara ko bagweso kia sobwango na wigirana skuru na kweneke buna banyare ko bakolimia omorero ya sechinga kichigwenere to musaki oito bamangana ama ya Steven Ndemo amonora botiura senchere wikirano nigo yale mambia buna chimambia chinda se secondary ya bamura na baisike ya St Catherine Iranda asomorero chaka kibasangerekanete asomosangerekano kira Jumatatu okora uno mwalimu wa monene Mr. Edward Gisemba buna tokoererwa. Population ya wanafunzi 705 and tuwa the girls boarding bakke bamenye tema banyaruka lakini abamura bale fully the scholars mambia rero tuwajire school twanya umushibamu utalimoke utalimonene twalenga assembly twanya orumuriro otokeire domu erioki tukomya ocho twanya ngano umuriro uchaga kurwasite tokonyete experts batatenya nkikialing the course lakini obuye Nyasaye bunarumia ndonyore diene casualty mwana teyomia nono yomo nonyina arama tanyoti twalenga assembly ona litwanyore amangana yo happen gwetero kobwaterana kwa balimu abaorokiwa ne amati ya Iranda nigo banyara kulimya omuriro uyo magigotera Aranda goikere binte binge bya baorokiwa ne chinyomba chinde tuwagere Nyasaye mbiamono because onyo ndatanyore tia chali abana no yale kunyarika nonyo no balenge ime tunyora mangana ande atali marongo Nyasaye no muyale kerenge kinande kumusaba na bago kwa yotegete ona ebintu bya serikane ebintu properties yani ebintu bya wanafunzi bagutumika muna mattresses chaya jitauro chavo personal belongings bed sheet ya marangeti niki sanduku jawe damaged part of numero yorwa ebitanda byo simbya ye bingi na biro lakini biro na utora arika tanya abantu batakonya biri pege
nonye gati ebintu byabarokigwa kunyara koba bikoyia gati yabo biri byabana be kirasi ya 12 nige skuru ya Nyara Kweru beria na kugendereria emeroberi ya kera rituko lyechisemi nonyobo tukibwakeria gyachakio omuriro yo mambya kibogendrete okobora nase bari bonsi baraisona nigati kwerwa na gokonye skuru mega yo gwaku no mubasukano bwo muriro Mheshimiwa Anthony Kibagende ore MP ya Kitutu cha South na tumaye timu ya CDF ya Kirobisia barigirira damage ande bate abalende nkorora bari osimbanyale kibaranyole gokonya abana bari baba affected nonde bwensi ngo boli uri anyago tokonya tugotira abana Jumatatu ya marangeti bitamba byo kwebisi n'ibintu bya personal belonging abana bacha bari bamete mali ne uniform yo ka assembly bati ibintu bya Yesu edomo maybe ya ibyo nsipimba ntobikonya tibinge bike twakonya lakini abana over 36 mbabuga ati kibago ebisi mbabuga ati yanga bago chenche kumuranje abaisani abayanko bagulia monje motokonya ko so kwitana ni matenga kene nko lakini konya abana baitunga mbagende temono ana ba form 4 bali inda dometri kujo karwara matemu mutusabirani bale memba twarugo barakiri bono abana de akaru school is calm teaching running is on and we pray to God for the want continuous situation yeyo yakwarinya sai boko mazaba nabawo kwe ko reporteria Ndizi TV korwa secondary ya St Catherine's Iranda ward ya Nyatie ko ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii erietariane Ndemo Steven Mia mono murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikranu tutigarite ime county ya Kisii magiga gosechinga ki abaremi bagendete ko baba kugendera ko eneke ngambanya arite ko bakonyora bonus yabo ewike poroni ko banyare ko bagosemi wachinga kibaranyara ko baba kwenyorera kibese cyo banyare ko bagojitumia ase nchire yo boikera una ko eneke abuna yanyare ko bakwe ko basira ase ko eneke abuna ekemerigie chae kenyare ko bage koleta ligesali bwenerete korengana no director bw'ekemerio kyo ase factory ya Nyamache Kennedy Orioki nigo aburiria baremi kwenekya buna ngutumeka bare bonus yeyo asenchira ebwenerete nabo kubanekeria buna amoyo na kobwato kwa aso bwango kegima iroko bakonya aso gokinia oburemi bwechayo murikeito Apolinari Sakama noroboti urwaso bwime ekero abaremi bekemeria chae baganyerete bonus yabo eikiye nigo director bwechayo ase factory ya Nyamache Kennedy Orioki ababoriria abaremi gotumeka kibesa cyabo buya Kennedy Orioki mubazi Nyamache factory stroke tumbe unonga nataka ntebe nga umwaka uyo twadekerese bonus ye manyikanete nga second payment kera bata bange bakubunga second payment ngende nga nande kibesa njiroro kya kanetu nga yabe second payment yonde kete gotenga second payment ni riete rimanyikanete nga bonus yontu abe twadekera bonus ya Nyamache stroke tumbe au muremia goja konyora siringi 30 ase kilo na musaro yo I think wiki goja kere wiki Wednesday gochigorau musara ngochero ene na gotenga bali bago chigochiria bachitumeke buya irira abana school bayana gochitarira sibagotarira nani mumaete nga botambe kere bonus yegoja baro bari bamayete gochiria ende mogene no mongina kokora no wate weakness mogene no mongina no mogaka mwagenda mwabwo kibese kimwira nyumba ende no kirusiri kuru nyumba maye wasoka mbuya kuwegera ukirusi ogende kirapo genda ndiga kukwanira oboyo ni gateba neonye bitango byabase ogocha bwango kwa moyayo ni gobono amoyayo akageire gocha omutienyoyo gosoyo gocha atagote yo muri myuminto nga muri bwicha nga ki obuyo ngocha bore ana buraje umutinyo kibura nyuru umutinyo ko narimo sengenjo na bintu mbiarengo bikege byagarte mu obuyo bukanyoro igo obuyo ngocha bore kirabwagire nabasabire muboire ki mubondo mubeke mubondo bwensi obwate cya myasaba umukunoyo ukigoro kimwanya waro buyobo kimuranje mubasa ko buira nande mukiko bwoni ikere minus obuyo chaite yurare tomo 25 shillings per pack iwombu aru 36 to 25
nigo asemi abarimi koroseria emigondo yabo anene mono buna embure yetoigo ekagere gocha elio kwene kiali sali nene asekemeli ekio yo bogocha kanga bono mwalimire ekia bugo to kore makigima nando bobeke mbago karagas obo okore me okuburugire cha yao yako 2 weeks na gochigoro obuyo bwekara ko kubeka aba okora buya ndo gwete mburango chere nyinge sana nataka gosaba abari baminto nga embureye nere chai ekere mburere nyinge ine chai nyinge oigo nigo aerera egente gokoirera abaremi kongusana na amona bakarani ase chitundu bali abayigo gosaba abaremi babaye ekemeli ekio ase obonge ane mukumana na mukarani mugondo na bwaterani amatata turiari keo nyitorate amatuko kiane 8 10 togo chori lakini onyetigege ende siku 14 12 echai yao yarakani ko wembe nagekora abantu abange bakumana bakarani ase tundu bali igorene na basaba ngechai ino nyakorere timing ya siku 8 gose 10 yeyi chai iyo nabeko wendonge nande twa chai nyinge chibese chinyinge echai enge chibese chingi mugwekana nyamaji etwa rukuru 14 million 20 million igonto sareti 6 million chibese chiare ko ganda sumuri ko reporter ya Ndizi TV incheireta na Apollinaris Akama Mbiamono musakyo ito mangana maya Apollinaris Akama sorobotiro asenchire baikirano Togotigana nayo nigo yarokanire buna abantu b'emyaka eminene gose abagotu ase binyoro ao nigo bawetera emechando ao gati abo gutaikerania kwa magani abo nabo igo okogoterwa wechinyumba egati ya ndamanke kinakerere omo OMC bwe wodi ya Kiogoro Walter Muchacha nyareko baguchaka bene omoroberio bobwagachi bwechinyumba gochia ase abamenyi be wodi yo bari abagwate omochando bwechinyumba Muchacha nigatere unanigo agochia gutara se sublocation chonsi ase wodi ya Kiogoro elio kwene kyabuna abagotu bonsi babere bagokonyeka oroboti urwasobwagare nigo twarganire nere Frida Kerubo Abantu abagotu ase binyoro nigo bagendete gwetera amakongo gati yabo ogotaikerania amaganio unokogoterwa gwechinyumba chiokomenya ekena kikeirire omo MC bwe wodi ya Kiogoro gochaka omorobeli bokubaga chiragati yabagotu abwe chinyumba inse omorobeli o Walter Kea twacha gokonya omugako oyo nisikurigireria omugaka abwato bolemavu ande yamenyete konyaso ubugima burobo kongwake kulingana buna tutugusabira ngakira mwanya bantu amenya bya nyumba bwate ayero buraria nyumba saregete mono egotwa ande ere emigaine nande remete ime bwato bukendu bongera muratera na marwaire ikagera nkaranga ngicheiga mukonye tumusuki tumurusiro buraria tumubekire gesa nyumba ngia elinde nere aenjo yubugima buna abantu bandi Gokwana ime sublocation ya matunwa ase kinyorokia mogorora nigo Walter tebire omorobelio yo no chigoikiranigwa ase chi sublocation chonsi ime ya wodi yo abantu nabange babwate problem bune Kiogoro ward bongo chikogenda round ase chi sublocation chito inye Kiogoro matunwa ya Nyamwamu Nyaguta na Boronyi sublocation Karongo genda round yo nyerero na Ros Matuno sublocation next ingo ende sublocation yende ingo kora na ande ngirane nako genda igo round aso mwako nyor twaros nyumba 10 ando mwakonde 10 semyake ye ndobisi naboko nyoranga maene twachenjire magima y'abantu batali bake John Kinanga oyo agachirwa enyumba nigo aorokia omugoko na kumwakira mbiomono omo MCA asoboko nyobo bakyo mwesimuga na gogete kabisa nere mono tinda muboli mo na boli mono ngenda ndibwoye na bane kurumagana babolete nane nimbwata ondibwese bonda iwanjire konkoyo na temire mbairi na abasani abaminto ondibwese ekyanye mbankonye tenga bonti ndimunandiga bono na mishukuru kabisa mwesimiwa gaki nane mona rankonye na abana ko batari konkonya na bakangaki reno mwesimiwa makonyire ete tumweke cheki yake mpige cheki abanyakinyoro nigo bagokere gitambogero kyo mo MC oyo ase bamugania kogendera no moyo yo etokumwira nembi yamono na ntumusabira maya asa gutacha bogororoke hani okorire gekonde tutana korora linde asa abaisimiwa bonsi babeli roro niwo gori tambi yamono asa abaisimiwa batakonyera mangana basic needs food shelter and clothing
omogako yanyore shelter ari ngubo kendume ari gosusubara lakini bona acha tari gotweru tari konyora bokendu na neri kuba bono dijeriete tinga kichio mbaba bakogokera obokoreri bwabo obwabere bokorokana maisomarore asebane kibuna abarayi asemya ke ya etabatanya goikerania aseba mugani akogendera no moyo yo aye no mugambi ke kogera umugambi ebinte bikorokana gosebono bona gente getanga ni umweshimiwa wako libege gento kia maana sana abashimiwa babeiro for 25 years batanya okora kende kolinde nigo omo MC yo abekire emerobeli yo kweneke bunakera oyo mongo elike are eliokonyora ogosirwa boigonigo arira kwena na chingoko asebali bale no bolema eliokweneke bunanko egendereria abale nimbwa to morobeli bogo chikoreta abantu abanyagitari bali bakuru ba social work bakuru chikadi ase ground egere abantu baitu bacho bali bataranyara chikadi ba register banyore chikadi echo n'abantu abaro bwato bolemavu bandi babona abaire chingoko egere omolemavu uri kale isiko nabwate engoko akona kurutire ndagera mambiera moeno nerigena nandali igoro yo goikerania chira chinde cyamagenderero gati yabo chipara boigo chinyagitari nigo Walter atebire abekire emerobelio yo gochikoene kebuna ngwaga chale Frida Kerubo Ndizi TV Biamono omusakio ito Frida Keruba soroboti urwa senchira yobo ikiranu togusuka mutweni gobono abanya kenyoro kurwa se kenyoro kia motentera meyego dia bogusere ebunge ya kitutu cha South banyara ko bagwesokia nakomomochia omusubati oyomo se kenyoro ikyo asogotebekana niganyale ko bagakoreta obotutu kandi ko bwatekanelio mana liakira chingaki agende to ko bagakoreta se kenyoro ikyo kurengana baraboni go babere bakumocha omusubati yasogoteba buna asege kegetamba bere kunyoma asengeyo nigabere gakoreta erio manana baigo owetana kwabantu asenonya na batemire batebire buna ogotema kwabo gukumunganya tikoranyora amatunda na kugania engane yobeke gokwanirwa nabagaka abekenyuru asichinsemecho murikeito diponasanya namange ama ene pine chinguru cha dusiti mugondo kandi garuto komeza atebana beko kumba bunyomba nkaganda mu muro minto gwinyombe nkabera nyumba abanyakenyero nigo batwara ekirianda gocha somusubati oyomo yobeirega kubasumbua ase kinyoro maega yo gutwara ingusanano yo bolemo na umusubati banyomire nere ase nkayemo umusubati yora aja bakari esindo yoro kominyoka yo korete ekara aja na muboni ngayoje nganje ngocha ngogenda abantu bayigire mwane nanje naje koranga ngoja kutiko montachi uitwa na era gocha nje gona egento ntagitegioka abana bamwabo bamuraba mbago zaini none itageka gokoro botuki nigo musubati oywe abeireka okora ibigora bingabune biga chintura chinyinge asabereka okwanerwa korende taranjoria goikabono litanga na iteto musubati okali mulito ke kabango gambwa litachi kugambwa nande bona amu minyogeti no moro paka akachikumusiekera mwamuro mwawe nyombende nalieranete agakenya matoke eye kororokana matoka yakenyete igari goito omonto wone gento kugumia no hanu musubati nande twara chiro obisi akaro nande barwa nande akaro ba etande to mugako arona atete mituntu chieto obisi tukamukania ntumukani tine chinguru chegoro na isomokano ara tukamukani tukaigwani abantu abo utatiga bone gento kugumina kingukumingo musacha uyo no ikaransita no ara omumururu ko kwana bana murumu abo ngomo musubati yarwa sema abuyo mukamurumu abo na pa ibina byo birengereri aho kurwa asaba menyi bensemejwe ucia senkeywe kubwatekana no gutaigwana no gutayana na maskani asabagaka abakoro bona abana babakoreta mang'anaya na abana baitu nande mbali gotoigwera buna ntutororo togochigotebia abagaka babo batorama bona moisa korigere muturumboka gochimate gaiga nkorwana barenge igoro yorubebe abaitete binto omonto yamango bona gakwete lakini rende no morembe utakeiro yo bwata mamo chanjera na ki na bwata mamo chasa bukwabira senge njobona abanyakenyoro nyama abantu bamutachirega kanga bona no muntu kwete lakini musubati kwimukerio yonda mwaro gukenya matoke muna kenyete matari ango onyo yatabete mworora gatama anga kenyete yonde bona iga anga alimbe na inde tiga gochayo muntu uno kobereta bwati boigo amateywe nigo yabanekirenga gyo komoselia omusubati oywe kurwa senkeywe na gotebanga abasacha nigo babere bakwengerwa
asochinka abatuleti mbarega iga guswa mugambi naro agamba manganaya onyege kunyarekana no kunyarekana nyendi yanyarekana ekenyoroka moselipi gosio no monto okore bituke bibe tusi na sajo ya mosinyete igasinyire gokwana igasinyire ko teya bantu ngakikera mbauti egyansinyire ati abatokore gusena kibaho cyo tobera mbakantu kali gokwana yani umusubati uri atete kumanya umugondo ngayore agitebyeka mwaka to gokwana mwaka kwa kwesuri kurutu kulinde tingakie chiechio omotuleti we kenyorekio niganyara koboria ya mate gotwerera elio kwaligania chinkwana chokoleta omorembe ase enkeywe ekenyoro baone ngento kia itiri omusubati oyo bagote bagende lakini kwa serikali nanya ko ser musubati kurumwai no musacho yebye kora kore gasi eyo baro abagambi borogongoro iga bono nigo bachire amo na gotebanga nigo barigetio koigwana gati echi amate chiga ibere chibwato kungusana na asige kakerege tambe elio banyare komenya no morembe inkuripota digita Kisii Ndizi TV kurwa se kinyoro kia motontera B kegotoka bunge ya Kitutu cha South ward ya Bugisero elitaria Nendipon asanya Mbia mono morikeito dipona sanya se oroboti ururikiranu ababwatani bense moyo bochenu kurwa se county ya Kisii litkodia lero nigo basa baikirana ase nyagitari ya magena abonenche moyo kurwa obosemia gochia se abasbati igoro yo wetanga kurwa se oborwaire bwa cancer yorobere Umayego ini gonyara ko bagukoragwa nere umurugi b'umugabano be county ya Kisii mei kwambuka hasanyara ko bagusegeta abasubatiana ne mei county ya Kisii banyara ko bagwesoke na kweneke buna banyara ko bakoringorigwa igoro y'oburoirobwo amange twatayuna twariganire na Mildred Emanyie abangina ime ya magena kurwa ebunge ya bumachoge borabu ni gobanyora obosemia no kuringurigwa kwa busa igoro ya cancer yorobere gose breast cancer gwetera ase sector yobo chenu ime county ya Kisii gekubwatira nebyombe binde eliokoene kyabuna gokyani bale omuchando o cancer asaba subati ase gati abali baikirana ngamo no morugyoye omugavana bwe county ya Kisii Simba Omo MCA Beatrice abasubati abachole gati abande abange asebono mei asabire abasubati wesokya elikonyora obolingoli na bali baikire konyora ebinyenye byo gotiga ko ebisa encourage you to be testing your cancer ngaba ikubasemya na kubaho moyo na mobe pimwa kerengaki asoboroire bwa cancer. Cancer is not death. Don't get scared. When you get treated, you are healed. When you don't be checked, that's the time you suffer. And don't take it to be a secret. Share with people. We can always give you ideas and help. Lilian Gornomo MCA omochore imeye county nigo asabire enyagitari ya cancer gocha kwa gachwa imeye county ya Kisii eliogo konya ase oboroire bwa cancer obobogendrete korolekana koba omuchando omonene. Unajua Kisii county imejaribu sana ilete cancer center hapa Kisii kwetu. Simesikia maneno? Lakini ikiletwa na hakuna mtu anaenda kutibiwa cancer itakuwa ni vizuri. Mimi nataka jamii mzima iangalie hawa mama na tuseme tuko tayari kukuwa na cancer center ama hapana. Tuko tayari ama hapana? Tuko tayari tuseme wapeleke kwa kaunti nyingine. Tunataka cancer center ama hapana? Kutuma wewe dada yangu, ambia hao wazee watoke wapimwe. Sawa sawa, watoke wapimwe breast cancer na pia wapimwe ile iko kwa uzazi yao ambayo pia inawaharibu sana kwa sababu inafunga ile pipe ya kwenda kukojoa na watu wanaumia. Nigo igobarwa obosemia gochia se abangina igoro yo gwetanga kurwa ase binyinye byo bya cancer.
abanyagitari bamanyire ng'amarwire agotanga gwatatia abangira mono osona mono chekyo igaba ngina mwakorire gente kiye gocha isiko nandi no bali bakarenga baboete barembi ng'aga gogochoma nkunore afya yayarekane egera umenta matuko komenya nakubisa ogendere korwara abange babisete osabano na wopana no kamuro urwari totamanyite abisete mote bigendo pimwe ekiragera matuko yabangira kunaya igo narororo umungina nabo gopimwa kimbere chichito ba setani gareto marweire tali ntwa babe igo soka sikomurwariwe bale waitani bime yakeria otari koibora tigagutamago mugaga kogendonye karororo talibo nabaswati abamonde ngaine igamore myake yeneke tigagusinderera n'echuma kyanya kuhoma waranya chimbe yake cheyana talibo Kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV kalietaliane Mildred Momanyi. Omuraigwense Daktari William Ruto niganyale kwa baga gukora etaro yaye ya matuko ane a Sorogongo orwa Nyanza aserituko ria rero nigo William Ruto nyara kwa baga wikirana me county ya Kisumu asa cha Kibene anene obokoreri bwemeri ya MV Huru number 2 Okona chinga kiecho Ruto nigabaka gotebna emeri yonigo ebwate chinguru chinene cyobosombi na nigera chigokonya mono abamenyi be county ya Kisumu anene bali bagutumika enyancha ya Victoria na gotebna nigera chigokonya mono se okoreta magendro na baigo gochangia asa mangana uchumi imense ya Kenya. It is my intention that unlike in the past where nuclear as a state and all the facilities put together by government are made available and they have no benefit, no accruing benefit to communities and to counties. That is going to change. Today also, we went through the final process of concluding the Gogo Dam end project that will generate additional 8.6 megawatts. And today, again, we approved investment of $30 million in that project. And we have given a timeline that this should be complete in the next 24 months, not just to increase the contribution of energy from the western part of Kenya, but to also make it much more predictable and reliable. This, again, this investment will make it possible to stabilize our grid and to make sure that we have stable power for both household and manufacturing requirements. Among its many other things that we did is also to agree on how we are going to host all the tournaments that we have, starting from AFCON. Nere omurugi bo mokonyi bo muraibwense Dorcas Gachagua nigo atebire esegi yokorwania obotumeki no okwengwa kwa amarua atanchiri nigo lyokera nyarekoba gegoikirana ekero chinga kia bobisa beserekali baranyarekoba bakobwaterana amona bakenya likoene kia buna banyarekoba bagokora esegi yo Kokwana imeye county ya Nyeri Pastor Dorcas nigo amochirie balia bakoenga na boigokonia amarua yo askiri atebire buna nigo abeire gakoreta obusaria anenase abasabe kegoriegeke na oteona nigo barakobwaterana kwenekia buna oboyonia na boigo obwenkibwa marua yubwabeire bokoera ninga na boigo yabage kwewe koboko no mugabana we county ya Nyeri Mutai Kahiga. The drug balance and those who sell alcohol, they are not happy and they are fighting, but this family, you cannot fight it. I can tell you, I'm standing on the altar. You will not be able to succeed against us because the work we are doing is the work of God. And it will be done. We are going to save the boy child and we are going to save our country. We want to say in a very specific way that we are solidly behind President Dr. William Samoei Ruto wakiwa na wakiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. We can see a joy. Omorikyo monene ase kiama kia United Democratic Alliance Cleophas Malala nigo agendrete komochiwa ase keria ke gotebekana buna nigo arokarire kubwatirana ne kiama kia ODM asokoreta obo turubane na boigo tutukanu ase kiama kio kia UDA.
Okwana ya omobunge bwa constituency ya Kimilili Dismas Barasa nigo agendire kobaga koro kigotaisanika kwae amono buraibwa marala sate bire bono nigo ekiame keyudie kenyere kobage korusigwa are kubwatirana amona barai ao anene korwa Sorogongo Rua Western. I want to make it very clear that going by what has been happening for the last 3 months in this country, it's becoming apparently clear that one, Cleophas Wahungu Malala, the immediate senator for Kakamega, and the current acting Secretary General of UDA party, has been hired by ODM and its sympathizers to wreck the Kenya Kwanza coalition from within. I say so because of the following reasons. And one, I have evidence. I have been furnished by M-Pesa statements. I have been furnished by bank statements that indicates that this young man is receiving money from ODM sympathizers to wreck the Kenya Kwanza coalition from within. This is very evident if the statements that he has been making for the last 3 months is something to go by. One, Cleophas Wahungu Malala doesn't understand the efforts that our President William Samoei Ruto and very many leaders put to bring Musalia Mudavadi and Moses Wetangula within the Kenya Kwanza coalition. But he has continued to be used by the ODM and her sympathizers to incite the people of Western Kenya against the duo, and by so doing, for example, if you convene a meeting in Bungoma and you are putting Wetangula on defense, that you should tell the people of Bungoma what he has brought from national government. Nigo bono abarai mense ya Kenya banyareko baba kuburiwa banyareko bakubwaterana elio kwenekia buna banyareko baba kurwania oboroire boria bwabongo anene bwarokanire bwaka ekegori egekekia basae. Okona chinga kiecho nigo abarai abo gatiabo omokonyi bwomonogeri ase bungenene Gladys Shulei abere bakugania okubwaterana elio kurwania amarwaire yobongo anene ayorokandira sabasae naboigo abo bisa abuburindi. The Kenya Psychiatrists Association went to court and to challenge this. But again, I have pleaded that that case should be withdrawn and then just come back with a petition. KPA should just bring a petition to Parliament. He could also persuade the committee to be the sponsor of the bill, and I think it's something that I've committed to be able to support on that issue. And for us to handle mental health issues in National Police Service, we had to begin with the strategic commanders. We could be the causes of the mental health problems in the service. So we have to begin with the top commanders for a buy-in factor. Current IG also attended the meeting, and the directors and the retired DIGs, all of them, and even the current DIG attended the sensitization program. When you look at our statistics now, it is not as it used to be. Police officers killing one another has gone down. Suicides have gone down, courtesy of the programs we have put in place. We have established beyond question that two things have come together recently. Number one is an increase in the prevalence of mental health conditions in the whole country, in the whole world. Secondly, we have come at a point where the stigma about and around mental health is fueled almost completely by lack of information. And this book is intended as my kwekirago mwancho murigera rigo tutegete turaenda ase omotimoko anene asensemo ya Kabere studio erio tomonyore Sultan Victor Sultan Obangi atomanyuna nara yaya atwariganeretie chinga kiechiko ime Emanyie chigosori bono mwancho murigera to basa uskare.
bwe televishoni ya Ndizi TV vono na bukura yugoncholia bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Byamuna keimu mwanchi muligeli yango kwaligania sense mo ya Emanyie chigosori tugendete kwemanya aliagendete okorekana korwa ase chinsemo ao Eliane Victor Sultano bangito chakire ase ligi ya Kenya Premier League abo ase litkulia rero egosori egati ye timu ya Muhoroni na KCB yatigerwa nchira anamaga ya mashabiki goso asegeti na koreta iburaburu yairera abateneri begosori yoba FKF okoenekia gotenenigwa egosori yo ni gokonya yaikire goliemo ase busabo ase KCB konya yanyemenirie Muhoroni egoliemo ase ligene segero ase egeti kiabo gianka ono nigo eganyire gochiko eneke gose komanya ng'aninki ekiombekeriga FKF osengetambokero ki ekiombekeriga FKF kerachie koimokia ase chitimu echibere Irana ase ligi ya National Super League timu ya Gusii FC nigo ya negati obubibwa ye bwakabere maiga yoko bamenya timu ya Dimba Patriots egoliemo sebusa segosoli ya negative asegeti kia Kadino Otunga Mosocho litko ya Jumamosi Gusii FC nigo ya begetegoli ya kabere ase egoli yemo sentunda ya kabere nigo egosoli ekobwatia ye timu ya Gusii FC rachikwane kiwa chitaliki 14 rwasukira bono Gusii FC egendete gutwara egosoli ya mokoboko na koenekia amachibo maya. Wanaanza taratibu vijana wa Gusii FC katikati mwa uwanja. Kijana muite Aber, kwake jezi nambari 8 muite Dennis. Anajaribu kutafuta kijana Obare Kennedy. Igawa kwa kijana Aber, piga kisikino lakini bado ndo chafu kijana wa Wolves. Juu kwa juu. Dennis kwa jezi nambari 23. Anakumbana na kiziki hapa. Anakumbana na kiziki cha mtu hapa. Itakuwa ni mpira wa madhambi kwa faida ya vijana wa Gusii FC. Anaenda kuwajibika kijana muite Wycliffe Nyangechi, Captain Fantastic. Anawaambia tuingie ndani angalau tupate ushindi. Kuendelea kutupa matumaini. Anapiga Roger pale kisanduku. Alala bado. Kona. Nafasi kwa kocha pekee ambaye ni mwanamke anamuona. Mwanamke si kwa ni muona hilo. Nyangechi anapakua refu. Go. Mashabiki wananyanyuka. Na wakati wanaona wana Gusii FC wako mbele bao moja, Mwanadimba Patriots tutamwambia pole kama atamakinika katika mechi hii. Nisijue labda Alfayo Kombo lazima ni kusubao hiyo.
Mimi nakwambia kwamba vijana hawa wa Gusii FC wameweza kupunguza lawama, kwa sababu vile nilivyokuwa naona vijana hawa wa Patriots walikuwa wanajongea, walikuwa wanatafuta nafasi kama hiyo kupata bao moja. Maiga yoko bua egosori yawe ntangania timu ya Shabana nigo benyorete zawadi yendagera ya magoroba korwa se Eliud Selme oyore umotioteleliana voigo omoteneli wa omobogani o the expressway asomochie o Nairobi okwana chinga kecho mo director yoni gaterubuna orogongoro gusinda bwenete koena kigose ko orokia ogosiro kwabo gochia setimu ya Shabana anene maiga ya Shabana kogendera koena kia gose koimokia Elieta lya Gusii igoro ya timu ya Shabana nigo ya soase ligi ya national ose ligi ya Kenya Premier League season yega nobuo obubuibu abo bwalengo tangani kegima chinga kibale gosoria ne timu ya Tusker. Kapewa shukrani zenyu, ninyi mnajua vile mmeambiwa. Mnaona huyo ndugu yetu, these are now the leaders, hao ndio mnaita viongozi. Nichukue nafasi to congratulate the team for a well deserved win, because mnajaribu kuinua jamii yetu juu. Kwa muda sasa watu wamesema maneno mengi about our community, hakuna kitu ambayo tunaweza, kazi yetu ni ile mnajua mbaya kidogo, lakini sasa at least we have something we can be proud about, ambayo ni Shabana FC, na mnaendelea kusakata dimba vizuri. Mimi na timu yangu sisi wote tutawasupport na tutajaribu kushirikiana na nyinyi tuone vile tutaweza kuinua ubora ya mchezo ama football katika community yetu. To the team, please, the entire community and the country is behind you. So we want Shabana FC watoe kwa ile mpango walikuwa wameiweka ati ni ya wakisi ikuwe ya national team, si ndio? Na ikitoka national team ikuwe international team. That is what we would wish to see. And any support through the management that you will wish that we extend, we are ready to give you a hand. Sasa nataka nitangaze mambo mawili tu for the team and for the benefit of the team. Kama kuna dawa yoyote itahitajika kwa team members hawa wetu, kampuni yangu najitolea nisimamie so that mpate matibabu ambayo iko sawa. Entunda emerongo kiandana kane yegosoli gose yenkoyo ya mashemeji dabi yere gosoli igati ya Gor Mahia mona FC Leopards nigo ya negatikwe ase egetikia mo International Sports Center lituko ali ose ikendi ye abua setimu ya Gor Mahia ya negati obo buivonde na koene kia ogo tabugwa ase egosoli yo ya mashemeji dabi Gor Mahia gose chigoli che Gor Mahia nigo chiabegetwe na Benson Omala sitaika yemerongevere na kabere netaika emerongo etano na gatano na limo. Sasa ni mali yake Austin kwake Benson Omala. Kuna ngoma hatari kwenye mlango Yakea hatari kule, piga shoti hapa mchezo. Bado ngoma Benson Omala kwenye sanduku miguu 18, ngoma inatolewa Lawrence Juma. Sasa ni mali yake Austin kwake Benson Omala. Wanajeshi hawa wa kijani na nyeupe sasa hivi Kisumu kule ni furaha, wachezaji ambao wanaweza wakatengenezea zile nafasi. Yakama anapiga nafasi. Yakama anapiga na gari goalkeeper. Yake anagusa kuondoka chini. Hapa ndio Vincent Mahiga Vincent nyanyua, goalkeeper atoka kwenye mayai yake na gari hapa. God Matthews. Sasa kama task ile achilia mpaka kina Shami Mwinyi kibwana Humphrey Mieno piga dude la kupara jeza huko, lakini wanchumuligelia nara inabwate korwase Emanyie chigosori kolende na mange korwase ligi ya English Premier League nyoranga Arsenal ni goba baikorete Manchester City egolia mo selige na lesegero na koba maiga ya timu ya Tottenham ase tebo ile ligi ya EPL nyora Tottenham ni goba baikora timu ya Luton egolia mo na borobo selige na lesegero na kwene kia kora ligi hiyo
negati yali agendete gukorekana kurwase eligi ya EPL asengencho yebiro aywa mona yanda mange gokonyanyora alitkoria Jumamosi asomoroberio wechigosori asenche Victor Sultano bangi detentampo ke uchia sensemende ye studio ase Evelyn Osero na Joseph Atamisi wale toyasiekeraro. Mono sana oyo minto Victor Bangi ase amayayo ye chigosori kurwa sevitibito Victor anaroche anene ekiumbekere getenete engoyo KFF Kenya Football Federation igo gende tukobage kwene kebene nakogokera enchira amashabiki ya Shabana gende tukobwesokia aseviti bichigosori korere yo alinga sense moende yes a warning ngano nyamoko gokanga ngubwa muri ene kinga richi kongubwati bubire onde tanya rako ene kiga kende yonsi ngosali gukere eona bimono sa ayo bari maite igaringa sense mejosa narore Shabana bakoga mono tabaitirwa sege kegetandu bono mbenyo reto bubwi kurende bagoteba mugema akisifiwa tembuli cha maji hatujachapwa kwa muda mrefu aina chindunda staringe angeibere ige obo wibwaito bwale ngobo tangani nande ni otoitete oyo bwete league e season ya ita taswa mwagereza mwanjio murigere rinto bwati amange kurende gokorera gaiga Emanyie Jumatato yo mugoroborero kurina bakondera gutubwatia ase emetandao yaito ensemo ya YouTube tugotoka buna Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bwo Twitter @Ndizi TV News Olina rakaba kwenekea buna chipicha manelio gichago chira senchire bwikirano igakorokwa Abigail Nyanchama Tibwe bo mwancho muligeli yako ene kingango ya somole aya amonanda mange aso mutandao usase website yaito www.ndizitv.net olia oene kichibi cha munelio ichachire igakorokwa pesa kwanale Jumapili Gloria otobatranera sense moimanyerero nigakorokwa Joshua Auta iretariane Evelyn Osero Eliane ngorokwa Josephat Amisi na kwanire buligelio buya bwemero bile kobwatia Victor Sultano bangi mnabotambe ipo siku tuzidisheni